I'm sorry. No, no. No, mau, wow. Nggak mau tahu, pokoknya antar gue cepetan. Udah mulai jalan. Eh! Eh, Bang Salim, Salim! Brengsek lu ya! Gue sumpahin lo ketiban kelapa! Aduh, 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 Perasaan kagak ada pohon kelapa. Kok ketiban kelapa beneran? Aduh, mak ketularan. Ya, ini kayak suara Jamila nih minta tolong nih. Udah cepetan, kumpulin warga di sini. Suruh kemari cepetan. Beres, ya. Gua ke dalam dulu. Tong, kedengarannya Pak Sabar dan Pak Jamilah dalam bahaya. Dalam bahaya? Waduh. Cepet, tolongin. Iya. Nintan itu sendang-sendang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya elah, Sintung, lu ngapain lagi kemari? Ngapain? Hah? Ini urusan orang gede. Anak kecil main. Sintung pengen bantuin, Pak Ustadz. Pak Sabar perampok! Pak Sabar perampok! Lu tambah domo lu. Gimana sih? Tolong, tolong, ada perampok! Tolong! Tolong, woi! Warga! Garing! Tapi yang dirampok, Bang! Ya lu, belanja aja nih ya. Ada apa? Ya iyalah, Po. Yang kerampokan Pak Sabar, ayang yang remek. Ya udah kalau gitu cepetan dong kalau emang Pak Sabar lagi dirampok. Iya, emang lagi kebok gudel, berantem mulu lagi. Bener nih, Pak Sabar dirampok. Ya, ayo. Ayo. Dia banyak bertiga. Udah keluar aja. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Masya Allah, kemana Sintung? Ustaz, mana rampoknya mana? Mana rampoknya, mah? Lu ngapain? Siapa yang suruh masuk? Hah? Aduh, bos. Aduh. Lu juga ngapain lagi? Kok bakiaknya ada dua? Iya, gini. Ini Entong boleh beli. Warnanya Entong samain. Kalau yang ini buat nolong orang. Kalau misalnya yang ini buat di rumah sehari-hari. Benar juga ya. Jadi awet. Berangkat. Ntar lu, Entong taruh sendalnya dulu ya. Ntar lu, Entong taruh ini dulu aja sih. Ayo. Waduh, sepi. Sepi kan? Aman ya? Coba. Mana nih ya, bos? Di warung agak ada. Bos. Oh iya, itu dia tuh, bos. Kita lu jaga di sini ya, awasin lu. Gua kesana. Dapet kan? Akhirnya gue dapetin nih bakiak super. Bos, ini tuh bukan yang ngedapetin, tapi nyolong. Bawel lo. Udah deh, diem aja lo. Yang penting kan dapet. Cabut. Siapa? Kok kayaknya bingung banget sih. Entong lagi nyari si Ipe. Biasanya kan jam segini dia udah ngajak main Entong. Mana ya? Nah, gini maksudnya Entong, biar lu ada teman perempuannya gitu. Lihat itu tuh. Tuh, di atas pohon kelapa tuh. Hebat ya. Orangnya bisa manjat sampai situ. Entong aja kagak berani. Tinggi banget ya. Dengerin ya. Nih bakiak supernya Entong udah jadi milik kita, udah di tangan kita. Paling nggak di tangan gue, iya nggak? Cepetan coba, udah nggak sabar nih. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Bangun. Woi, bos. Lagian pakai sosokan segala sih lu. Bener, ternyata ini bakiak super beneran. Iya sih, tapi Jidat gue kena sasaran. Bos, kita pengen doba dong. Iya. Bakiaknya pan cuma satu. Aduh, bos, ini bakiak kita sambungin aja pakai kayu yang panjang. Jadinya kan bisa buat berempat. Bener juga deh. Yaudah pulang. Waduh, kepleset. Ih, harus nolongin. Bismillahirrahmanirrahim. Makasih, Tong. Untung ada lu. Kalau nggak ada lu, abang jatuh dari pohon kelapa. Pinggang abang bisa remuk. Awas, Tong, kelapa jatuh. Waduh, mau ngapain? Waduh, dia bisa mabur. Wah, kayak burung. Waduh, dia tendang. Hebat bener, Tong. Ngomong-ngomong, abang mau pamit. Mau benerin kandang kambing. Assalamualaikum. Salam. Tong, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Sini, Tong. Jadi kita pergi. Ya. Mak. Lu jalan aja susah bener. Mak, sebenarnya mau kemana sih, Mak? Kita mau ke pasar loak, cari bakyak kayak Sintong. Kok jalan kaki sih, Mak? Biar. Aduh, Mak, Ipe capek nih, Mak. Naik ojek aja yuk. Ah, ojek. Ya, tenang aja, ngapa sih rewel. Ya udah, ayo naik ojek. No ojeknya masih gratis nih. Yuk. Hey! Waduh. Lagian Po ngapain sih diri di tengah jalan? Udah kayak lampu merah, ketabrak baru nyaho. Tahu itu. Lagian Po, ayah kagak ada waktu ya, Po. Ayah mau jalan berdua sama Samin. Aduh, gua nggak mau tahu. Pokoknya lu kudu nganterin gue ke pasar loak. Gue mau nyari bakyak. Oh, I'm sorry. No. Now, mau, wow. Nggak mau tahu, pokoknya antar gue cepetan. Bang Salim, Samin! Brengsek lu ya! Gue sumpahin lu ketiban kelapa! Aduh. Perasaan kagak ada pohon kelapa. Kok ketiban kelapa beneran? Aduh, mak ketulah lagi. Tong. Dek. Tong. Ini gara-gara lu pasti motor lu kagak rusak remnya, paling giginya tuh. Wah, enak aja, congoran lu, garot sini lu. Makanya lu kalau punya motor sekali-kali lu sun up. Wah, bego. Sun up, Jun, terlalu. Terima kasih ya, Tong. Kalau kagak ada lu, tukang goreng abis ya, Tong. Pada ampar-amparan. Waduh, Tong. Hebat banget lu, Tong. Iya. Emang tuh yang namanya bakyak pusar. Ah, ngapa sih? The now. Super. Tadi kayaknya si krimis ya. Mel, mau pakai krimis? Terus itu guru bakyak kek. Ya udah tuh, bakyaknya tuh tenang aja. Iya bakyak kek, sing asli. Iya mama kek, itu tuh bakyak yang asli. Tuh bakyak tuh udah memet tes. Sumpah. Bohong. Benar. Kalau nggak percaya tanya aja sama Ucup, Udin sama Siti. Iya. Ya wes, tak jajal ya. Nek ngelombo nih bohongin, sebulan orang untuk duit jajan ya. Cobain. Loh, mama kek, kok sendiri? Iya, sendirian. Kan mau bareng-bareng, bareng-bareng dong mama kek. Iya. Caranya kepriben dong si Jin. Aduh, sambungin pakai bakyak yang itu, yang gede. Sambungin ke sini. Masukin. Pret, mama kayak orang ngerti. Ayo, cepet atur. Met, ini kan panjang. Met, diatur. Sejajar. Bener. Oke. Memet di depan ya. Ya wes. 1, 2, 3. Dulu ngapain lu teriak? Belum juga jalan. Woi, Met, mamanya lagi ngapain? Pasti mau latihan buat lomba 17 Agustusan kan? Pok, bulan Agustus masih rame. Masih 4 bulan 2 minggu 5 hari lagi. Pret, siapa sih 17-an ya? Iya bakyak super kuadrat. Yang lebih goreng entok. Menyaingin bakyak supernya Sintong. Iya Iya dong, udah mama make. Bakiak entong mah kagak ada apa-apanya. Coba buktiin, abang pengen lihat. Minggir, minggir, minggir.